Nilie nondo wa situation. Himwe yandi ende nondonge wa kweka. Mwezi wa diosu. Hala wanenie na mokondo wakwa. Ondo mekwenda itunge kwa kondi tonya. Dume gongo kondo wakwa betange. Twekalete myonde myadevyo. Neka no kwate aino mubako dhaide. Wadhaidhanga ingeni wetwika ngombo yandu. Nezi mba ate naingani sianga sianuwe Yesu. Hai naingani sianga sianuwe Yesu. Wambichava. That will be your song. Bwana asifiwe sana. Amen. Kama unataka kuvuka, simama tafadhali. Bwana asifiwe sana. Amen. I want to do Medho Mayoba, but we can do a stanza of that song. Ana Maisraeli mainganisia ukanga mutune ne mainie wathi wa utayo. Ona kwatamu na inganisia ngasia nuwe Yesu. Nina maundu ni yetembe waku Yesu. Nienda kwoko kwa kukongelanie. Na inganisia ngasia nuwe Yesu ambichaba. Yeni na maundu makwa niyite kwa kuyeso. Nienda koko kwa kukungelanye ho. Mwana inganisia ngasia nuwe Yesu wambichaba. Na inganisia ngasia nuwe Yesu. Na inganisia ngasia nuwe Yesu. Na inganisia ngasia nuwe Yesu mukilania. Sianuwe Yesu. Naingane sianuwe Yesu. Naingane sianuwe Yesu mukilania. Ula uze ugasia mbongo sia manzi weune. Mwene ngombe iye maningilinwe. Ingane siangali no umbetane. Kate wanzo imbai alamasi habala nabana dawe utanu wakwa kuonekio na cheba chakwa kuonu utanu. Nainganisia ngasianuwe Yesu. Nainganisia ngasianuwe Yesu. Ngasianuwe Yesu. Ngasianuwe Yesu mukilania. Chalo kini kito kienda kwako kwa ngasianuwe Yesu. Tiuwi wakwa kana umani wakwa ngasianuwe Yesu mukilania. Miriam Mwekali na Faith Maweyo inyoni mwainganisi hata ewe mwe. Neilye nundu wa situation. Imwe yandi ende nondungi wa kwika. Ala wanenie na mokondu wakwa. Undume kwenda itunge kwa konditona. Dumi gongo kondu wakwa imbetane. Nyundi myadekyo Nikano kwate aino mubako dhaide Wadhaida ngainge ni weitwika ngombo yando. Nainganisia ngasianuwe Yesu. Nienda kwako kwa Nainganisia ngasianuwe Yesu. Nienda kwako kwa Nainganisia ngasianuwe Yesu mukilania. Inua mikono yetu sote. Hallelujah. Nainganisia ngasianuwe Yesu. Hallelujah. Malekela Yesu. Nainganisia ngasianuwe Yesu. Hallelujah. Hallelujah.